Nyob zoo yom, nyob zoo tav su, nyob zoo tav su yom. Nyob zoo tav su txhua txhua tus, nyob zoo tav su nej na. Nyob zoo nej txhua txhua tus. Nyob zoo tav su os. Nyob zoo tav su nej yom. Zoo nkauj ua luaj, nraug Hmoob Lauj. Ua tsaug os, twb tsis zoo es ua tsaug na. Zoo nkauj ua luaj yom, ua tsaug os. Nyob zoo tav su nej txhua txhua leej os, nyob zoo yom. Haij, teb muas, nyob zoo os teb muas, nyob zoo yom. Nyob zoo nej txhua txhua tus. Hnub no yuav los qhia tso, hnub no kuv yuav los qhia kuv cov lub qhab noog tuaj zoo zoo na yom. Ua dab tsi os? Nkag los nrog nej ua si thiab. Hnub no yuav los qhia tso cov xub npum no na yom. Cov xub npum da dej kom dawb thiab ntxuav muag kom dawb, kuv cov lub qhab noog los coob coob hais tias es siv li cas puas muaj phom kab thom los yog siv npaum li cas mam li dawb na yom. Kuv los teb nej kom phom phom kas yom hais tias neeg pluag ua dab tsi os yom, los review khoom na yom. Cov xub npum no na, cov xub npum no nws da kom dawb xwb yom, nws ntxuav tau muag thiab da tau dej thiab, da dej ib ce yom thiab. Nws tsis muaj phom kab thom tso nej na, cov xub npum no na yom. Nws tsis muaj phom kab thom tso nej, nws yog xub npum maj maib, nws yog xub npum los maj maib xwb na yom. Ces nws tsis muaj phom kab thom tso nej na. Ntawm no yog lub phab xub npum, xub npum da kom dawb kuv los kuj da yom, ntxuav muag los kuv kuj ntxuav ib yam thiab. Lub phab no ho lub xub npum sab hauv nws zoo li no na yom. Nws yog xub npum xom ntawm cov maj phom la maib. Ib lub 20 phav xwb yom, las khas tuas then ib lub 20 phav xwb. Nyob zoo tav su nej txhua txhua leej os, nyob zoo tav su nej txhua leej yom. Puas tau muaj neeg noj su na? Lub no yog xub npum dawb na yom. Kuv cov lub qhab los noog coob coob leej tias niam laus siv nws puas phem mas, niam laus siv nws puas dawb tiag mas yom. Nws puas dawb tiag no ces kuv los qhia rau nej tias nws siv nws dawb tiag yom. Vim tias kuv yog tus siv ua ntej kuv mam li los muag na yom. Nyob zoo tav su nej txhua txhua leej os, ua nkag los koom yom. Kuv yog tus siv ua ntej kuv mam li muag na yom. Nws tsis muaj qhov phem qhov dab tsi yom, vim tias nws da dej tau thiab nws tsis yog cov xub npum khim uas yuav ntxuav muag tas li na yom. Nws tsis yog cov xub npum khim uas ntxuav muag tas li, tab sis mas nws yog xub npum dawb, kuv tus kheej nws kuj siv thiab na yom. Kuv tus kheej nws kuj siv thiab. Puas dawb tiag yom? Pom qab tib kuv yeej hais rau nej ua ntej tias siv ib lub xwb yus yeej hu xwm tau tias pib dawb lawm na yom, siv ib lub luaj no xwb na, yus hu xwm tau tias yus pib dawb lawm. Kuv los kuj siv pes pob tsam, kuv siv ntxuav muag thiab da dej thiab. Ib kob no yog 20 phav xwb na yom, ib kob 20 phav, las khas tuas then xub npum dawb, las khas tuas then xub npum dawb yom. Kuv siv cov no ua rau yus muaj tsaws pliav los yog yus muaj cov leej twg muaj pob kab ntsaus na yom, es cov pob kab ntsaus zoo es nws muaj cov tsaws pliav dub dub na yom, ntxuav hov no nws tawm ib yam na, ntxuav hov no nws tawm ib yam os. Nyob zoo tav su nej txhua txhua tus yom, hnub no kuv yuav los qhia txog ntawm cov xub npum dawb na yom, kuv cov lub qhab noog tuaj coob coob tias, niam laus, es nws siv li cas thiab nws zoo li cas na yom. Ces kuv yuav los qhia nej txog ntawm cov xub npum dawb no na. Yog leej twg nyiam los noog tau na, ib lub 20 phav laj qha tua rhe no. Ntxuav muag da dej tau tib si, tshuaj ntau ces yog kuv da dej thiab ntxuav muag tib si yom. Kuv da dej thiab ntxuav muag thiab. Leej twg nyiam ces noog tau na. Nyob yog kuv cov lub qhab nws nkag los mloog qhov no na yom. Ib yam kuv hais rau nej os, siv tau, tsis muaj qhov phem li vim tias nws tsis yog xub npum khim. Dua Paj Thoj los nyob zoo os, Dua Paj Thoj nyob zoo os. Dua Paj Thoj nyob zoo yom. Nyob zoo nej txhua txhua tus uas los koom kuv tav su na yom. Kuv yuav los qhia nej txog ntawm cov xub npum dawb vim tias kuv cov lub qhab lawv kuj noog coob coob na yom. Ces kuv xav qhia nej hais tias cov xub npum dawb no na, nws yuav ua rau yus dawb tham ma xaj na yom, nws tsis muaj qhov phem los yog qhov npaj phem na yom. Vim tias nws tsis yog xub npum ntxuav muag kom dawb xwb, nws yog xub npum da kom dawb thiab. Koj nyob twg os? Kuv nyob hauv Vias no, hnub no kuv tsis muaj kawm ntawv, kuv nyob hauv tsev yom, kuv nyob ntawm Vias no. Tib hi mas nyob tsawv nroog yom, kuv kuj xa tau ib yam thiab, tus nqi yog ib lub 20 phav xwb na yom. Kuv yog tua rhe ntawm cov xub npum no na yom, kuv muag pheej pheej yig xwb ib lub 20 phav. Ib lub 20 phav xwb os tus noob xaus, ib lub 20 phav xwb os yom. Cov no yog xub npum dawb, nws sab hauv nws yog zoo li no na. Sab hauv nws muaj ntau ntau xim li no vim tias nws yog es cov luas phom laj maib ntawm no na yom. Sab hauv nws muaj ntau ntau xim os, nws yog xub npum dawb, yog leej twg muaj muaj pob kab ntsaus los yog leej twg ntsej muag qhuav qhuav muaj muaj cov dub na yom, ces ntxuav tau na. Thaum ub kuv kuj muaj muaj tib si mas nim no kuv ntxuav lub no na yom, es ua rau kuv tsis muaj thiab, kuv da dej lub no thiab na. Kuv da dej lub no thiab xwb os. Nyob zoo nej txhua txhua tus tav su yom. Nyob zoo os, hnub no kuv yuav los qhia txog cov xub npum dawb na yom. Txiv neej poj niam siv tau ib yam. Txiv neej poj niam siv tau ib yam, nws ua rau yus cov nqaij rov qab mos mos thiab dawb dawb tuaj na yom. Ib lub 20 phav, ib lub 20 phav xwb yom, vim laj qha tua rhe na. Leej twg nyiam los kov ib rau kuv na yom, leej twg nyiam los kov ib rau kuv, kuv mam li message rau nws los yog koj nyiam koj message rau kuv ua ntej los lawm yom. Tam sim no kuv kuj siv thiab. Tam sim no kuv kuj siv yom, kuv nyuam qhuav siv tag ob lub ntse rau lub thib peb lawm yom, kuv siv tag ob lub ntse rau lub thib peb vim tias kuv da dej thiab kuv ho ntxuav muag thiab na no. Nws zoo tiag tiag, nws tsis muaj phem ntsej muag li cas na, vim hais tias nws yog cov xub npum dawb, da dej los dawb, ntxuav muag los dawb na yom, nws yuav tsis ua rau phem rau nej na yom. Leej twg nyiam ces noog tau thiab kov ib tau na. Kuv xav tau ib lub. Dua Paj Thoj yom, tau kawg os. Koj xav tau kuv mam message rau koj na, tau kawg os. Nws zoo tiag tiag li os, vim kuv los kuj siv na yom, kuv kuj siv da dej thiab ntxuav muag thiab, nws zoo tiag tiag na yom. Vim hais tias tsis kim yom, ib lub 20 phav xwb. Kuv yog tua rhe na yom, yog nej mus yuav tom tej ces nws yog ib lub 35 los 40 yom, twb ntawm kuv yog laj qha tua rhe 20 phav kib, 20 phav kib xwb yom. Yog leej twg xav tau los kuj message noog kuv thiab. Message noog kuv thiab ho. Kov ib kuv mam message rau nej los lawm os. Nyob tsawv nroog los kuv kuj hav xa ib yam na yom. Nyob tsawv nroog los kuv kuj hav xa rau nws ib yam. Nws yog xub npum dawb, dawb zoo heev na, kuv kuj siv thiab. Nws dawb zoo heev yom, kuv nyuam qhuav siv pab mas li ob hav peb lub, tab tom siv lub thib peb na yom, kuv tab tom siv lub thib peb. Yog leej twg nyiam ces message rau kuv na. Leej twg nyiam message. Nyob zoo tav su txhua txhua tus uas nkag los koom hauv no yom. Nyob zoo nej os. Nej sawv daws puas tau noj su na? Leej twg noj su lawm ces kuv like kom kuv paub thiab na. Tam sim no tav caij noj su lawm yom. Nyob zoo nej txhua txhua tus tham tav su yom. Hnub no kuv los nrog nej ua si thiab kuv yuav los qhia txog cov xub npus dawb no rau nej na. Kuv yuav los qhia txog cov xub npus dawb no rau nej yom. Kuv los kuj siv ib yam yom, nws tau phom zoo thiab nws tsis ua rau yus hniav na yom. Nws tsis yog cov xub npus khim na, nws ua rau yus tsis hniav na yom, tiam sis nws ua rau yus zoo nkauj tuaj xwb. Txiv neej poj niam siv tau ib yam no ib lub 20 phav kib xwb yom. No yog las khas tuas the. Niam koj ua tsaug, kuv ab tsis tau koj lub npe yom. LWD Tsai yom, LWD Tsai, ua tsaug, ua tsaug. Kuv hais txog cov xub npus no rau nej na yom, txiv neej poj niam los yeej siv tau na. Leej twg nyiam nyiam mus ua pob kab ntsaus nws ua tsaws pliav na, yog nws muaj hoi dam dam na yom, nej siv tau ib yam. Nej nyob qhov twg los kuv yuav xa rau nej laib kawg yom. Kuv siv tam sim no kuv kuj siv lub ntawd xwb. Kuv xav tes, kuv kuj siv cov xub npus ntawd na yom. Haij, Maiv Koob Vaj Ub Doom Xais yom, nyob zoo os, Maiv Koob Vaj Ub Doom Xais nyob zoo os. Nyob zoo tav su yom, hnub no kuv los qhia txog cov xub npus no na. Kuv cov lub qhab order tuaj coob kawg, kuv nyuam qhuav mus xa los txog los nyob no ces kuv thiaj los qhia rau nej tias muaj neeg siv coob thiab nws zoo heev li na yom. Nws zoo ib kob 20 phav xwb os, kuv yog tuas the ntawm cov xub npus Vij Vaib no na yom, kuv yog tuas the ntawm cov xub npus Vij Vaib no. Es yog leej twg nyiam los kuj message rau kuv yom, message rau kuv. Nws zoo heev li, kuv nyuam qhuav siv, kuv siv tag peb lub na yom, kuv siv tag peb lub los. Nws ua rau yus ntsej muag dawb dawb thiab yus sab tes dawb dawb na. Kuv da vim tias kuv siv da thiab ntxuav muag, ho muaj ib co lawv kuj tias siv ntxuav muag xwb os, yog ntxuav muag xwb los yeej tau yom. Koj yuav tha dab tsi los koj yeej tha tau, tsuas yog koj muaj lub no ntxuav muag xwb na yom, ces yuav ua rau koj lub ntsej muag dawb dawb zoo nkauj na yom. Nyob zoo nej os, nyob zoo tav su nej txhua txhua tus yom. Nyob zoo nej na. Nyob zoo nej txhua txhua tus thaum tav su yom. Nyob zoo na. Yog hais tias cov xub npus no na yom, yog hais tias leej twg yuav txog peb lub, ces kuv pub ib lub na yom. Leej twg yuav txog peb lub ces kuv pub dawb ib lub na yom. Nyob zoo nej txhua txhua tus. Nyob zoo sib fwb, sib fwb Pov Thoj yom. Nyob zoo koj sib fwb. Nyob zoo tav su yom. Nyob zoo tav su nej txhua txhua tus uas nkag los koom os. Ua tau muaj leej twg noj su thiab. Ua tau muaj leej twg noj su thiab os. Nyob zoo nej txhua txhua tus tav su yom. Tsis muaj neeg kam nrog kuv tham li ces xav lub tas li xwb xyooj nyob zoo yom, nyob zoo, xav lub tas li xwb xyooj yom. Nyob zoo nej os yom. Tsis muaj neeg kam nrog kuv tham li ces ntshe yuav tau mus noj su lawm lauj. Nyob zoo os, nyob zoo nej yom. Nyob zoo nej txhua txhua leej thaum tav su. Leej twg noj su lawm os? Yog leej twg tsis tau noj su os? Nyob zoo nej yom. Tsis muaj neeg kam nrog kuv tham li ces ntshe kuv pem noj su lawm yom. Kuv tham ib leeg xwb tsam nej nkees nkees mloog na yom. Nyob zoo nej txhua txhua tus tav su, kuv noj lawm niam laus. Koj noj lawm los zoo heev na, noj mov kom raug sij hawm thiaj li tsis mob plab. Nyob zoo, xav tau tsov rau plaub hau na noob. Xav tau tsov rau plaub hau na noob. Muaj ib yam yom, tsov rau plaub hau muaj ib yam na, aib txhoj yom, cia siab rau tag kis. Koob Vaj, koj sau tias kaum no yog ua cas yom? Kaum no kuv tsis nkag siab yom. Xav hlub koj tas li xwb, yuav noj su ntsuag dab tsi na? Os, kuv yuav noj mij xwb os yom. Kuv yuav noj mij xwb os. Nkees nkees ua su li ces ntshe yuav noj mij xwb os yom. Nyob zoo nej txhua txhua tus uas los koom kuv na. Aib xav tau thiab os, like os, aib, yaj kub yaj yom, aib, tus aib los yog tus aus yom, tau kawg os. Suab pus dawb poj niam sim neej siv tau ib yam na yom. Kuv ob tug aib kuj nqa mus siv lawm thiab na. Kuv cov aib ces kuv siv yam twg ces lawv pheej nrog nrog kuv siv thiab na yom. Kuv siv tag peb lub no lawm na, nws ua rau yus dawb, yog leej twg yuav tso peb lub ces kuv them free rau nej ib lub na yom. Leej twg yuav tso peb lub ces kuv them free rau nej ib lub. Nej yuav peb lub kuv them free rau nej ib lub os. Ua li los zoo heev li mas. Zoo heev li os. Naib Lis, nyob zoo nej txhua txhua tus thaum tav su na. Kuv hnub no kuv nyob nyob es kuv tias ua laj laj nyob es kuv cov lub qhab kuj nug kuv tsoob tsoob thiab na yom. Hais tias niam laus koj siv suab pus dawb nws zoo cas thiab koj puas laib siv tiag tiag na? Kuv laib siv tiag tiag, ib chim kuv mam review rau nej thaum kuv ntxuav muag yom. Cov no, cov no na yom, yog suab pus dawb da tau thiab ntxuav muag tau thiab, nws dawb tau tag nrho, nws tsis muaj qhov pheb na yom. Kuv has pab kas rau nej percent hais tias nws tsis muaj qhov pheb thiab leej twg siv tsis dawb na, kuv tej yam kuv them nyiaj rov qab rau nws los lais na. Nyob zoo nej os. Xais Xim Vos Fa Xa Nim, Xoov Ciab Vaj yom, nyob zoo os, nyob zoo ib yam yom. Cov xub pus no nws ua rau yus dawb thiab. Nws dawb li no dawb tau mos mos, nws tsis muaj hoi peub na yom. Nyob zoo nej tav su txhua txhua tus, kuv yuav koj puas tau os. Qhov koj mas koj message rau kuv na. Tsag Xyooj yom, koj mam message rau kuv. Es nyob kiag rau qhov twg kiag mas? Kuv nyob tsag hauv Vias yom. Kuv nyob tsag hauv Vias tab sis mas lub npaum li xav no yog peb huam tim Thaib los na yom. Yog hais tias leej twg nyiam no los nyob Taaj Kheev los kuv kuj xa tau nej tau ib yam thiab na yom. Seem Thoj nyob zoo, nyob zoo os yom, Seem Thoj yom, nyob zoo nej. Nyob zoo tav su os. Yog Tsag Xyooj yom, xa los Xa Vam na, cov haus ib xus thiab xa npus ib lub nawb. Tau kawg tus au yom, au yaj, au tus au muaj yaj yom, tau kawg au. Au yom, tau ib yam kuv mam li xa los rau koj. Hnub no tag kis, hnub no tsis thaj lawm yom, yuav tsum yog tag kis thiaj thaj na yom. Tag kis kuv mam xa rau koj, ib pliag kuv mam message rau koj ntxiv os au. Nyob zoo os, nyob zoo nej txhua txhua leej tsaus ntuj yom. Cov xub npus no ib lub 20 phav xwb, poj niam txiv neej siv tau ib yam. Yuav txog peb lub ces kuv pub ib lub dawb dawb yom. Yuav txog peb lub ces kuv pub ib lub dawb dawb rau nej na. Ntu no siab yoo yoo na yom. Pub li pub xwb as. Nyob zoo nej txhua txhua tus tav su os, cov no yog xub npus dawb na yom.